Assalamualaikum, Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan untuk kita semua. Untuk rekan-rekan mahasiswa yang saya banggakan, saat ini kita akan memasuki sesi kedua dalam mata kuliah manajemen kinerja. Dalam sesi kedua atau minggu kedua tutorial online ini, kita akan memasuki topik pembahasan tentang konsep sistem manajemen kinerja dan juga perancangan manajemen kinerja. Yang pertama, kita akan membahas konsep sistem manajemen kinerja. Untuk topik ini akan dibagi menjadi beberapa poin, yaitu yang pertama mengenai apa saja pengertian manajemen kinerja menurut para ahli. Kemudian ruang lingkup manajemen kinerja, tujuan manajemen kinerja, kemudian akan masuk ke manfaat manajemen kinerja. Kemudian akan ada pembahasan terkait kelebihan dan kekurangan sistem manajemen kinerja. Untuk topik kedua, kita akan membahas mengenai perancangan manajemen kinerja, mekanisme perancangan sistem manajemen kinerja, visi misi dan strategi organisasi atau perusahaan akan kita bahas dalam perancangan manajemen kinerja sesi kedua ini. Untuk lebih lengkapnya, rekan-rekan mahasiswa dapat mempelajari pada modul 2 dan 3 untuk manajemen kinerja. Diharapkan rekan-rekan mahasiswa dapat aktif dalam forum diskusi untuk mengerjakan soal latihan dan juga pastikan mengerjakan diskusi dengan menghindari plagiasi. Untuk saat ini itu saja yang bisa saya sampaikan. Semoga kita dalam keadaan sehat semua dan kurang lebihnya mohon dimaafkan. Terima kasih.